Yn y fideo hon, rydyn am edrych ar for loops. Mae for loop yn cael ei ddefnyddio i iteru dros dilyniant fel rhestr neu string. Yr esiampl hon, ddefnyddiwn rhestr. Felly, anifeiliaid yn hafal i ci, cath, crwban a neidr. Defnyddiwn for i ofyn wrth Python wneud gorchymyn yn seiliedig ar eitemau yn y rhestr gan ddefnyddio for anifail in anifeiliaid colon print anifail. Byddai hyn brintio bob elfen o'r rhestr anifeiliaid, sef ci, cath, crwban a neidr. Gallu ddefnyddio if statements a ddangosir yn flaenorol gyda'r for loop i roed amod penodol i'r for loop rhedeg. Felly rydym yn roed for anifail in anifeiliaid if c in anifail print anifail. Tro yma rydyn ni wedi rhoi amod i ddim ond printio c os yw gen yr anifail yr llythyren c yn y string. Felly rhoi hwn, ci, cath a grwban. So y tair elfen sydd gen c yn nhw. Gyda for loops gall hefyd ddefnyddio rhywbeth o'r enw range. Mae range yn generadur sydd yn generadu rhifau mewn amrediad penodol. Esiampl o sut i ddefnyddio range ydy for x yn range 1 i 5 print x. A mae hyn yn rhaid i rhifau 1, 2, 3 a 4. Gan bod yr generadur range ddim yn cyfri yr rhif dwytha a roddir iddo. Felly, gallwn ddefnyddio for loop a range i gyfrifo yr 100 rhif cyntaf yn ddefnyddio swm yn hafal i ddim i gychwyn, for rhif in range dim i 101, mae swm adio rhif, mae adio hafal yn codi rhif swm gan y rhif bob tro. Felly mae swm yn hafal i 5,050. Yn y fideo hon, byddwn ni wedi gweld bod for loop yn iteru dros rhestr. Gall hefyd roed amodau i'r for loop gan ddefnyddio ddatganiad if, gall ddefnyddio'r generadur range, ac sut i ddefnyddio generadur range mewn for loop i gyfrifo'r 100 rhif cyntaf.